Ол душта Иисус улусхала бойының үйренчиктерине айтып баштады. Моисейдің жеріне пичикчилерле фарисейлер отырып алдылар. Оның үчін ені бүдірсін дезе, бүдіругер, эдер, те қылығын қылын бағар. Енің үшін дезе, олар айдарын айдат, бойлары етпейт. Уырла апараға еп жоқ жүктер едіп, улустың енені артадылар. Бойлары дезе, оларды сабарыла да жылдырар күйіндері жоқ. Неніле етсе, кижі көрсін деп едеділер. Филактерийлерін әлбедеп жат, кейімінің жачағын ұзатқылайды. Той жырғалда түрді қиын отырарын, синагогаларда ішкері өтіп отырарын, тепсеңдерді ұтқыдарын, рави деп ададарын сүйділер. Сілерді дезе үредучі деп адабазын. Үредучігер жаңыз Христос. Сілер оншоғыр, қарындаштар. Кежіні жерде ада деп айтпағар. Адағар жаңыз тенгірідегі ада. Сілерді баштаршы деп адабазын. Сілерді баштары жаңыз Христос. Жаңығар сілерге жалшы болсын. Бейіктедінген күжі жабызар, бойын жабыз тұтқаны бейіктер.